E wonnerschéine gudden Owend an e glécklech neit Joer bei beschter Gesondheet. Hei ass eis éischt Emissioun fir 2015. Traditiounsgeméiss gi mir an d'Mamer Schlass op den Neijoersconcert. An ewéi déi lescht 8 Joer ass et dann och dëst Joer nees eng ganz grouss Freed fir mech, fir Iech op eisem Neijooschconcert hei am Mamer Schlass begréissen ze kënnen. Ee Concert, dee mir traditionell op Neijoschdag selwer maachen. Ee Concert, dee mir traditionell mam Grupp Salonissimo maachen. Ee Concert, wou ech mer et natierlech net huele loossen, Iech am Numm vum Schäfferot e ganz schéint neit Joer ze wënschen. An e Concert, dee Geleeënheet gëtt, e ganz kuerze Bilan an Ausbléck op d'Gemengeliewen ze werfen. Ech behaapte soen ze dierfen, dass mer dat lescht Joer ganz vill geschafft hunn. Mir hunn eis net ausgerout. Mir hunn nieft enger ganzer Rei klenger Projeten, wéi Der hei zum Beispill gesinn hutt, de Passage, dee mer am Schlasshaff gemaach hu fir an d'Schlass eranzekommen, wou Der net méi musst iwwert de Pavé goen, wann Der dat net wëllt, hu mer eis gréisser Investitiounsprojete finaliséiert. Mir hunn dat lescht Joer 21 Milliounen an der Gemeng investéiert, ronn 100.000 Euro, 4 Milliounen der aler Lëtzebuerger Frang all Schaffdag. Dat ass relativ vill. De Gros vun deenen Investitiounen hu mer an eis Schoul an an eis Betreiungsinfrastrukture gestach. Investitiounen an déi zukünfteg Generatiounen, an eis Zukunft. Dat wäert eis och erlaben, dass mer dat nächst Joer de Schoulcampus op der Kap kënnen a Betrib huelen, mat de Sportsinfrastrukturen, mat de Betreiungsinfrastrukturen, wou dann ronn 200 Kanner vun der Kap a vun Holzem ganz modern Léierkonditiounen hunn. Dat wäert eis och erlaben, op der Kap de Parkplazproblem, dee mer bei all gréisserer Manifestatioun do hunn, hoffentlech ze léisen, well mer e Parking vu 50 Autoen domat virgesinn hunn. Mer wäerten och dat nächst Joer dat neit Gebai vum Précoce um Campus vum Kinneksbond a Betrib huelen. An da wäert Der gesinn, dass mer eigentlech um Niveau vun den Infrastrukturen a ganz ville Beräicher déi Infrastrukturen an eiser Gemeng hunn, déi mer iwwert déi nächst Generatioune brauchen, sief dat am Beräich vun der Schoul, vun de Betreiungsinfrastrukturen, am Beräich vum Sport oder vun der Kultur. Mir hunn am Moment hei an der Gemeng ronn 740 Kanner, déi an der Schoul sinn. Dee Chiffer wäert iwwert déi nächst Joren nach liicht eropgoen, wäert sech dann awer stabiliséieren. Mir hunn an der Mëttesstonn ronn 500 Kanner, déi an der Maison Relais betreit ginn an déi do iessen. Dat sinn der relativ vill. Als Gemeng ass et eigentlech eis Verpflichtung, fir de Kader zur Verfügung ze stellen, fir dass d'Leit, wa se wëllen op déi Offer zréckgräifen, dass se da kënnen dorobber zréckgräifen. Wéi gesot, mir wäerten da mat deene gréisseren Investitiounsprojeten dat nächst Joer fäerdeg ginn. Mer wäerten déi finaliséieren an da wäert eng Phas kommen, wou mer iwwer e puer Joer klenger Investitioune maachen. Ech denken do un eng nei Morgue fir eise Mamer Kierfecht, ech denken un d'Verbesserunge vu verschiddene Stroosseninfrastrukturen, besonnesch an der Cité Mameranus an an der Cité Mambra an a verschidden aner Stroossen. Ech denken och. un d'Moderniséierung vu verschiddene Sportsinfrastrukture ronderëm eis Sportshal a ronderëm de Sportsterrain. Mir musse kucken, dass mer déi iwwer 20 Spillplazen, déi mer hunn, dass mer déi op engem sécheren Niveau halen. A mer wäerte weider eis Feldweeër an eis Spadséierweeër, déi mer am Bësch hunn, zesumme mam Fierschter no an no erneieren. De Pavillon am Parc Brill, eng modern Holz-Glas-Konstruktioun, iwwer déi mer eigentlech scho ganz vill an oft geschwat hunn, wäerte mer dann och endlech d'nächst Joer entaméieren an och finaliséieren. Hei wäerten da ronn 50 Leit an de Summerméint ganz, eigentlech ganz vill, eng ganz flott Geleeënheet hunn, fir bannen, awer och op enger flotter Terrass baussen eng liicht Restauratioun zou sech ze huelen. Wéi an der Vergaangenheet, Dir wësst, dass dat fir eis ganz wichteg ass, leeë mer vill Wäert op en animéiert Gemengeliewen, Duerfliewen. Mir si frou, wann d'Leit hir Fräizäit hei an der Gemeng kënne verbréngen oder en Deel vun hirer Fräizäit hei an der Gemeng kënne verbréngen. Mir sinn duerfir houfreg, dass mer Veräiner hunn, déi ganz gutt gefouert sinn, wou ganz vill benevol Leit matschaffen. De Kulturzentrum um Kinneksbond, dee gehéiert och zu dem animéierte Gemengeliewen. Dat lescht Joer hate mer iwwer 80 Manifestatioune mat iwwer 18.000 Leit, wat der relativ vill sinn, wat och weist, dass e Besoin do ass fir dee Kulturzentrum. An Dir wësst och, dass mer am Kulturzentrum eis Musekschoul hunn, wou mer mëttlerweil iwwer 400 Aschreiwungen an de Solfègescoursen an an den Instrumentecoursen hunn. A mir sinn eigentlech ganz frou fir all déi Kanner, déi op déi Offer zréckgräifen. Dat gesot, sidd Der haut komm fir e Concert ze lauschteren, dat mat Salonissimo. Si hunn e Programm zesummegestallt mat ganz villen Extraiten aus Operen an aus Operetten, Melodien, déi Der zu engem groussen Deel kennt oder, wann Der se héiert, déi Der direkt zréckerkennt. An da bleift mir eigentlech just nach Iech e ganz schéint neit Joer ze wënschen, eng gutt Gesondheet fir Iech, fir Är Famill, fir déi Leit déi Iech nostinn, well dat ass wichteg, an dass dann alleguerten Är Erwaardungen déi Der an dat neit Joer setzt, dass déi och an Erfëllung ginn. Merci. Dammen an Dir Hären, ech begréissen Iech dann mat Ouverture vun dësem 28. Chrëschtdag-Adventsmaart hei zu Mamer. Et ass erëm eng Kéier alles gutt besat. D'Wieder ass zwar kee richtegt Chrëschtwieder, mee richteg Reewieder. Ech gesinn och, dass all eis Buden besat sinn, vun de politesche Parteie bis zu de Sportsveräiner, de sozialen an de Kulturveräiner. Dir Dammen an Dir Hären, a menger Qualitéit als President vun deenen zwee gréisste Kulturveräiner vun der Gemeng Mamer wëll ech Iech haut vun zwee Concerte schwätzen, déi am Laf vum Mount Januar stattfanne wäerten. Den éischten ass d'Harmonie Gemeng Mamer, déi hire Galaconcert de 17 Januar 2015 am Kinneksbond huet ënnert dem Motto Music, Moments and More. Et gëtt dëst Joer erëm e ganz flotte Concert ënnert der Direktioun vum Marco Battistella. Den d'Vente vun den Ticketen ass wéi all Joers iwwer Luxembourg Ticket oder an der Kees vum Kinneksbond. Si ass schonn elo op, mellt iech bäi, well d'Pré-Vente leeft ganz gutt. Deen zweeten ganz wichtege Moment dëse Mount, oder am Mount Januar, pardon, sinn d'Donkosaken ënnert dem Serge Zharoff, déi op Mamer kommen. Si nennen sech den den echten, déi echt Kopie vun den Donkosaken. Si kommen den 23 Januar op Invitatioun vun der Chorale Sainte-Cécile an d'Mamer Kierch. Do wäert vum Uganks Januar un d'Prévente lafen iwwert eis Vizepresidentin Josée Kirsch oder de Vizepresident Jean Engels. Do fannt der d'Detailer op den Affichen, déi iwwerall am Duerf deemnächst wäerten opgehaange ginn. Ech wënschen eis elo schonn alleguerten zwee schéiner Concerten. Fir d'Joer ofzeschléissen huet d'Theaterkëscht zu Holzem d'Peffermillchen engagéiert fir mat hirem Programm D'Flunkerland. An de Programm, mir sinn zwar elo an der Paus, an de Programm deen ass ganz flott, lëschteg an et sinn lauter flott Sketcher mat gudde Pointen. An ech hoffen, datt et de Leit och nach am zweeten Deel weiderhi gutt gefält. Do geet awer elo bësse wäit. Krut mäin Handy geklaut. Et huet mer bal d'Häerz zerrass. Ouni Handy sinn ech kee Mënsch. Dofir hunn ech mer gläich en neien Handy kaf. Dat heescht 3. Jo, ee fir de Fall, wou ech en enker geklaut kréien, hunn ech wéinstens nach een an der Reserve. An ee fir de Gebrauch. Ah, vläicht hätt ech der awer solle 4 kafen. Zwee fir de Gebrauch, ee fir geklaut ze kréien an nach een an der Reserve. Mat mengem neien Handy hunn ech gläich d'Nathalie ugeruff. Bass de do? Ech wollt der just soen, datt ech elo net uruffen. Nee, herno ruffen ech un, awer nëmme wann däin Handy un ass. Wann en herno net un ass, ruffen ech och net un. Nee, well ech weess, du hues dat net gäre wann ech uruffen an däin Handy ass net un. Schéin, datt s de do bass. Ech hat scho gefaart, du wiers net do. Mee dat wär net schlëmm gewiescht, dann hätt ech herno ugeruff, wann däin Handy u gewiescht wier. Jo, jo, mee wann s du awer herno keng Zäit hues, hä, dann ass dat net schlëmm, wëll ech der jo elo just gesot hunn, datt ech elo keng Zäit hu fir dech unzeruffen an datt ech dech dann herno uruffen. Jo, et geet am Fong geholl nëmmen drëms, fir der ze soen, datt ech elo net uruffen, mee eréischt herno. Well ech weess, du hues dat net gären, wann ech net uruffen, an du weess net, firwat ech net uruffen. Jo, dofir ruffen ech der jo un, fir dech an d'Bild ze setzen, datt ech elo net uruffen. So mer roueg, ob ech herno uruffe soll. Wéinstens weess de elo schonn, datt ech dech herno uruffe géif, wann s de gär häss, datt ech uruffen. Hei, ech ruffen herno einfach emol un, he? A wann däin Handy net un ass, dann ass dat keng Katastroph, well ech der jo elo scho gesot hunn, datt ech méi wéi sécher herno wäert ugeruff hunn an datt et net schlëmm ass, wann däin Handy net wäert ugewiescht sinn. Ech si paff, dass de do bass, hä? Ech hat dermat gerechent, däin Handy wier net un. Gewéinlech ass jo ëm dës Zäit net u, mee eréischt herno. Jo, mee well s de lo do bass, soen ech der eben elo schonn, datt ech herno uruffen. Well ech elo nach net uruffen. Jo, da bass de am Bild. Datt ech herno uruffen? Jo, awer nëmme wann däin Handy un ass, ne? Jo, mm. Oh, wat sinn ech frou, datt ech nees en Handy hunn! Ech weess net, wéi ech liewe kéint ouni Handy. Da wéisst d'Nathalie jo och elo net, datt ech hatt herno uruffen. An da wär hatt queesch mat mär. Do maan ech all wett. Och déi beléiften Matinée musicale hunn nees ugefaangen. D'Mamer Televisioun war laanscht kucken. Sinn elo haut de Moie Sonndes am Mamer Schlass, well mer haut den Ufank vun eiser Saison vun dem Kannerprogramm vun de Matinées musicales hunn. Mer fänken haut un mat engem ganz flotte Programm mat dem Grupp Saxitude. De Grupp Saxitude ass e ganz bekannte Grupp, 2003 gegrënnt ginn ënnert der Leedung vum Roby Arendt. E Grupp, dee vun Jazz, Pop, Filmmusik eigentlech e ganz breede Repertoire huet, dee ganz vill am Ausland ënnerwee ass an do och ganz vill Succès hutt. Si hunn eis e ganz flotte Kannerprogramm matbruecht, Nino de Sopranino heescht deen. Dat ass e Kannerprogramm, wou si de Saxophon presentéiert kréien. Et ass eng flott musikalesch Geschicht, wou se déi verschidde Forme vu Saxophon erkläert kréie mat ganz bekannten a flotte Lidder. Et ass en Erzieler dobäi, et ass e Perkussionist derbäi. Dat ass eigentlech eppes, wat de Kanner ganz gutt gefält. Dat nächst Joer fuere mer da weider Mat dem Programm eemol ënnert dem Numm D'Gëlle Fra, dat gëtt ganz lëschteg, an dann en anere Programm, wou d'Kanner weider Instrumenter virgestallt kréien. Dat Ganzt ass ëmmer ganz vill mat Erzielunge verbonnen, interaktiv, fir dass d'Kanner mat agebonne ginn. Do dernieft wäerte mer dann, nieft de Programmer, déi mer hei am Mamer Schlass maachen, wäerte mer natierlech och eis Programmer elo am Kulturzentrum nees ulafe loosse fir d'Schoulklassen. Mer wäerten do eng gréisser Veranstaltung mam Dan Tanson hu fir eis Schoulklassen. Mer wäerten eppes maachen ënnert dem Thema Megablech mam Al Ginter a mam Roby Arendt. An da wäerte mer och nees an all eis Klasse goen, wou d'Kanner dann op eng ganz lëschteg Aart a Weis verschidden Instrumenter duergestallt kréien. Hie wollt eppes ganz anescht maachen, hie wollt e Museksinstrument bauen, mat engem Toun, deen et virdrun nach ni gouf. Eng Trompett? Hie wollt keng Trompett bauen, nee, Trompette sinn scho bei den ale Réimer ginn, oder? Eng Flütt? Och net, där sinn schonn an Asien ginn, oder? Eng Trommel? Nee. Där sinn schonn an Afrika ginn. Hie wollt e ganz neit Instrument bauen, e Blosinstrument aus Metall, wat ganz anescht kléngt a wat jidderee verzaubert, deen et lauschtert. Am Laf vun dem Joren ass aus deem Borscht e jonke Mann ginn. Säin Numm, dee war Adolphe Sax an hien huet deen éischte Saxophon Op dëser Welt gebaut. Den Toni Baritoni! Et war eng grouss Éier fir de Centre Culturel um Kinneksbond, d'Première vu Queen Swings z'empfänken. MaTV weist Iech e Matschnëtt aus dëser grandiéiser Produktioun, déi Dir dëst Joer duerch d'Land kënnt kucke goen. Ma mir sinn dann haut am Mamer Kulturzentrum am Kinniksbond, dat eigentlech fir e ganz speziellen Owend. Firwat hu mer haut e bësse méi e speziellen Ulass? Dat ass, well mer d'landeswäit Première vum Queen Swings hunn, eng Lëtzebuerger Produktioun vun a mam Serge Schonckert. Ech mengen, d'Leit hei vu Mamer, déi wëssen, dass mir traditionell schonn eng ganz laang Zäit mam Serge Schonckert zesummeschaffen. Dat hu mer viru ronn 10 Joer mat eise Christmas Moments ugefaangen. Derno si hu mer weidergefuer bei eisen Open Air Festivalen. De Serge Schonckert trëtt ganz oft mat der Mamer Harmonie op an och déi lescht Zäit hat en eng ganz Rei Optrëtter am Mamer Kulturzentrum. Viru ronn engem Joer ass de Serge Schonckert un eis erugetrueden, well en e Kulturzentrum gesicht hutt, fir mat him de Queen Swings ze maachen. Mir waren eigentlech relativ séier vun der Idee iwwerzeegt, esou dass mer eis mat him zesummen op dee Wee gemaach hunn. Wat ass de Queen Swings? Dat ass d'Musek vu Queen, déi d'Leit alleguerte kennen, awer an engem ganz neie Stil arrangéiert, am Stil vun der Big Band, vun der Swing-Musek vum Broadway. Eigentlech wéi wa Queen 30 Joer éischter op d'Welt komm wär an och 30 Joer éischter op der Bühn gestanen hätten, oder wéi de Serge Schonckert seet, wéi wann de Frank Sinatra géif Queen sangen. Et ass dat, wéi gesot, eng Lëtzebuerger Produktioun, Made in Luxembourg, mat ronn 30 Artisten aus der Lëtzebuerger Zeen op der Bühn, als Sänger, Solist natierlech de Serge Schonckert. Dann hu mer de Luxembourg Jazz Orchestra mat de wonnerbare Musiker ënner der Leedung vum Ernie Hammes an dann hu mer en Jazzchouer derbäi, Mat Sänger aus dem INEC. Wéi gesot, ech mengen, dass dat heien e ganz flotten, e ganz interessanten Owend gëtt, mol eppes ganz aneschters wéi dat, wat ee gewinnt ass. Et huet och e relativ grousse Succès gehat. Déi Produktioun war eigentlech geduecht, fir se elo mol eng Kéier hei zu Mamer opzeféieren. Mir hunn direkt en zweeten Dag, well mer ganz vill Succès haten, hannendru gehaangen, deen och praktesch ausverkaaft ass, soudass mer eigentlech Zwee Owenter sold out hunn, wat eis och ganz vill fir de Serge Schonckert a seng ganz Equipe freet. Free. An dat war et schonn nees fir eis éischt Emissioun vum MaTV Magazin fir dëst Joer. Mir gesinn eis den éischte Februar erëm. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.